Salam alaikum, bonsoir. Aujourd'hui, ce soir, je vais vous proposer quelques poèmes tirés de mon livre État d'urgence et d'autres, ainsi qu'une nouvelle par la suite. Le premier poème, il s'intitule Pour l'amour du jazz et du shabi. Pour l'amour du jazz et du shabi, il est dédié à Momo. Momo, c'est Brahimi, Himoud Brahimi, Allah yarhamou, le grand artiste, et à Mohamed Zinat. Et Judy va se reconnaître parce que j'ai lu dans son YouTube, la page, sa page YouTube, qu'il aimait beaucoup Mohamed Zinat. Donc c'est ça qui m'a rappelé ce poème. Alors, pour l'amour du jazz et du shabi, mon ami qui rêvait d'être metteur en scène aime beaucoup Mohamed Zinat. Mon ami qui rêvait d'être metteur en scène et qui aime Mohamed Zinat avait 14 ans et des poussières quand le policier le gifla devant moi parce qu'il marchait en sifflotant. Le ministre de l'Intérieur a ordonné aux policiers d'assainir la ville. Le ministre du Commerce a dit, en différé à la télévision, le réfrigérateur est un luxe. Mais il n'arrivait pas à cacher son double menton. Mon ami, qui rêvait d'être metteur en scène, rêvait aussi de missiles balistiques et d'immenses champs de blé quand nous avions 14 ans et des poussières. Mon ami qui aime Mohamed Zinat n'est pas metteur en scène. Il n'est pas devenu policier, mais il rêve encore debout et quelquefois en sifflotant, quand pour provoquer les chiens qui guettent. Vous êtes rendu compte que ce poème, moi personnellement je le considère comme un poème expérimental, mais je l'aime beaucoup. Je l'aime énormément parce que ça me rappelle une période de ma vie. Ça parle de, parce que vous vous rappelez de la période d'assainissement dans les années 80, etc. Bon, un autre poème, si vous voulez bien, le point alif. Le point alif, page 92. Alors, le point alif. Dérouler le fil de la mémoire qui se dérobe au rythme des fuites en avant et des nuits blanches. Placer la paume de la main sur la plaie béante pour arrêter l'hémorragie, comme un aveugle qui cherche son chemin parmi les décombres d'une ville détruite à l'arme lourde et prendre la décision essentielle. Partir à la découverte du point alif où tout est toujours possible. S'étant déjà regardé tant de nuits droit dans les yeux, effrayé dans le miroir travesti par la force des choses et des renoncements, quand l'ego vaincu persistait à défiler bardé de ses médailles, réelles ou imaginaires, par crainte de solitude absolue et de l'oubli. Quelle faiblesse! S'étant déjà perdu dans le repère des pesanteurs sécurisantes des orbites fichées, expérimentées avec un succès dérisoire, s'étant déjà réfugié dans la multitude ou dans le néant, c'est la même chose, ou dans les salons de l'illusion. Mais trouver le point alif, ou est-ce peut-être une dimension par où tout peut recommencer, comme si c'était la première fois, éternel premier amour, voir le cosmos de l'extérieur et de l'intérieur à la fois, et se surprendre, enfant et vieux à la fois, ressentir éclore la rose, offerte 20 ans plus tard ou plus tôt, et vivre sur une tangente pas tout à fait comme les autres, entre deux étoiles séparées par des milliards d'années-lumière. Se confondre dans le tout irradiant, vivre dans le beau, dans une hiérarchie enfin acceptée éternellement.
pardon pour mes lapsus, ce ne sont pas des lapsus. Le problème c'est que j'ai un problème avec mes lunettes. Je dois les refaire. Voilà. Les yeux qu'il faut. Voilà. Les yeux qu'il faut. 28. La trompeuse espérance s'en va, applaudir et se vautrer, les yeux givrés, au creux des lits des conquérants qui se succèdent, les yeux énormes sur des trônes au chocolat. Et dans les rues, les yeux hagards ont une allure de suicidés, qu'on mène au trou par le museau. Pendant ce temps, toutes les trompettes jouent au grand jour de vrais faux airs pour mieux tromper les yeux fondus d'avoir attendu trop longtemps. Revoir enfin les yeux rieurs sortis du fond des cœurs des hommes, des yeux capables de flammes blanches, souffler les châteaux de cartes qu'on croit dresser à tout jamais quand on n'a pas les yeux qu'il faut. Itinéraire 30. Itinéraire. Se faire petit, pour se glisser sans effraction dans les serrures des hautes grilles qui s'ouvrent sur des joies soudaines, patio de toutes les soumissions. Et chanter le soir à ces femmes dans un décor de hauts faits d'armes, des combats toujours désertés à la faveur d'ombres complices. Noyer les aurores possibles dans les marais entretenus. Ramper jusqu'à l'extase au sommet d'une hiérarchie et redescendre les pieds devant sans que personne ne vous regrette. Prochain poème, Rumeur d'été. Page 34. J'ai attrapé un rhume en ramassant 5 pétales rouges fanés éparpillés un soir d'été. J'ai éternué à la face de la statue du chef qui me regardait de travers. Les gens passaient, l'échine courbée, oreilles en l'air, bouche béante. Il faut bien que les mouches se couchent. Je tournais en rond, les soirs d'été. Les heures passaient sans conviction, obstinément. Les chiens pissaient ouvertement, comme dans un rêve. J'éternuais sans retenue, sans mouchoir ni porte-voix. Mais je savais, oh, je savais, que les enfants ne dormaient pas vraiment les soirs d'été. Les doutes fusaient des profondeurs. L'amour naissait dans la douleur des solitudes. Silence de mort. Ressuscité, j'ai bu l'eau pure, vierge sacrée qui m'attendait, impatiente mais sûre d'être un jour à moi, comme dans un rêve, rumeur d'été où les statues n'existent pas. Ok, il me reste encore 2 minutes. Je vais vous lire un autre poème qui n'a pas encore été publié, qui s'intitule Possession. Bon alors, les poèmes que je viens de vous lire sont tirés de ce livre, ok, d'état d'urgence, pour ceux qui le connaissent déjà. Et l'autre, je vais tenter de le lire sur ma visu de mon laptop. Cette visu, elle est complètement... C'est difficile de lire parce qu'elle est cassée. Alors, Possession. Celui-là, c'est un poème récent, hein, relativement récent. Possession. Parfois la nuit s'enfonce à reculons dans mon corps partagé, chasse la lumière qui vient se blottir. Pardon. Je répète, hein, pardon. Possession. Parfois la nuit s'enfonce à reculons dans mon corps partagé, chasse la lumière qui vient se blottir condensée dans mes yeux, m'aveuglant jusqu'au matin. Je pars explorer des mers démontées. Les vagues lacèrent les nuages et s'abattent avec fracas tout près de moi. Je monte dans les airs jusqu'à me perdre. Je respire haletant et me brûle, virevolte dans ma chute folle et plonge dans ma mémoire retrouvée, libre d'aller et venir jusqu'à ne plus avoir mal. Voilà, merci de m'avoir suivi.